He is wanted for making funny videos in Nagaland. His name is Shiva Dimapur Vlog. Shiva Dimapur Vlog. Aji la topic tu start kuribo recharge dam uthi ja la. Kun kun dam komti kuribo mon ase, etu chokra la kotha hunibi aru tai ke support kuribi. Jio SIM la recharge komti hoi jabo. Apni khan karne bhal ase, support kuribi tai ke. मैं मुकेश अंबानी की बेटी से शादी करना चाहता हूँ, आप लोग सपोर्ट करिए। शादी के बाद रिचार्ज का दाम कम करवा दूंगा। To aji la video te bi aru ekbar dekhabo moi la favorite ke, tip tip barsa pani. Itu te kinika kore sabi. Start kuribi jump. Ajikali social media te jawan chokra chokri nohoi kena bura buri khan bi komti nohoi. Sabi. Sabi. मेरे इतने करीब मत आओ, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी। मैं बर्बाद होना चाहता हूँ। Aru ekta bura ase, tai la toh mon e bhangise. Tai la side e hunibi, mon bhanga la. गुलाब का फूल देखा, वो भी टूटा निकला। मुबारक हो मेरी जान, तेरा प्यार भी झूठा निकला। He, etu video tu na, kuntu maiki khan ke gorom bishi lage, tahan bhal para hunibi de. Sa etu chokra la kotha hunibi. Apni khan ke moi ekta request kuri diu na. Hoi, gorom ase na, hoile kapra tu iman chutu chutu tu morom pura nalagabi na. Bhai khan tu dikhi kene gussa hoi jai. Apni khan iman chutu chutu kapra laga tu. Hoi, laga tu lagabi, hoile bi na, ghor te boha time te lagabi na, ene dukan khan te rasta khan tola te olop at least iman tu lagabi na, iman hi lagai na he, tutu to bhai khan tu bishi dukh pai to. Ki koise? Aru ekbar kobi to. Iman tu lagabi na, iman hi lagai na he, tutu to bhai khan tu bishi dukh pai to. Etu matlab to tai la chuku tu olop thik nai, dusra phale ase. Etu request kuri ase, hoi, gorom din ase, moi bi buji di ase. To, moi la bi olop buji dibi de. Ajikali chokra chokri la ekta trending choli ase, static photo na ki koi, etu ki ase koile, face na dekho, eneka bon kuribo, ifale sabo, ifale sabo, eneka kuribo. Hoile bi camera phale to nasabo, kile nasabo koile to, tara sokol sai lobo, sokol to biya ase. Hoi, tai la sokol to bhal ase, etu karne apni to direct dekha ase na. Nasabo koile to, tara sokol sai lobo, sokol to biya ase, bujise nai? Ekdom tyre para bi sokol biya khan, etu la trending follow kore, bujise? Chapri khan sala. Good morning, guys. Today, Dimapur weather too good. Raining. It's raining. But my heart is paining, paining, spinning. Mota khan kun cute nohoi na, chinta nakuribi. Maiki khan tu na, bishi bhag tu dressing sai. Major. Aji la dressing tu kinika ase? Maiki khan tu na bishi bhag tu dressing sai, majority. To etu para apni cute nohole bi eku nai, dressing he thik thak kuribi de. Dosa ase de. Hello guys, aji tu moi tu bishi khushi paise. Aji tu moi khan tu video banabole ase, movie banabole ase, etu karne alag jaga te jabole ase. Town tu bishi dangor thake, olop jaga kenika hobo? Movie banabole ase, etu karne alag jaga te jabole ase, town te. Etu karne moi tu video banai ase na, hoilebi moi tu aji tu ki kapra lagai kena video banabo na, ki juta, ki long pant lagai kena bahar te olabo na, kina video banabo na, etu bhabise aji first time ase. Etu karne apni khan tu comments kuribi, moi tu juta bi olai kena rakhise, kapra long pant khan olai kena rakhise, bhal ase na bhal nai, apni khan comments kuribi de. Thik ase, comments kuri dibo, dekhai dibi. Kapra tu etu ase, long pant etu ase. Hoile bi Pant tu phata ase naki olop, moi dekha hisab te tu aru ekbar public ke dekhai dibo. Ase, long pant etu ase. Long pant. Na. Pant, juta, bag na. Enai lagabo ni, moi etu karne olai kena rakhise de. Bia ase koile bia ase comments kuribi aru. Ki bia ase koile nalagabo apni? To bia ase. Bia ase koile bia ase comments kuribi aru apni khan to video banabole mon ase koile to comments kuribi, Kohima te ase moi to. Moi la hisab te to apni ke moi najane naki? Janise koile comments kuri dibo asile. Bye. Thik ase, sai thakibi. Alsi nalagise koile morom para sai thakibi. Moi to alsi lagise. Ja ase. No, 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 no.